Кӑҫал республикӑра пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене пӗлтӗрхинчен 9000 гектар нумайрах акнӑ. Халь хуҫалӑхсенче тыр-пула имҫамлаҫҫӗ, ҫавӑн пекех выльӑх апачӗ хатӗрлеме пуҫланӑ. Кӑҫал Чӑваш Енри хуҫалӑхсем ҫӗрулмине 4600 гектар лартнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 330 гектар нумайрах. Куккуруспа чӗртаварлӑх ҫитӗнтерекен ытти культурӑсене те иртнӗ ҫултинчен ытларах акнӑ. Чӑваш Енре пушӑ выртакан ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртессипе тимлеҫҫӗ. Ҫак енпе Элӗксем ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ураскилтпе Тавӑт ял тӑрӑхӗсенчи 1000 ытла гектар ҫӗре кӗрхисене акма хатӗрлеме пуҫланӑ. Паянхи кун районти хуҫалӑхсем 590 гектар ҫинчи нумай ҫул ӳсекен курӑка ҫулнӑ. Ку енӗпе ӗҫлеҫҫӗ хуҫалӑхсем «Новый путь» ял хуҫалӑх предприятийӗ, хресчен фермер хуҫалӑхӗ, Четриков Леонид Николаевич, Ульянов ячӗллӗ ял хуҫалӑх предприятийӗ, Алмаз хуҫалӑхӗсем тата ыттисем те. Паянхи куна илсессӗн ӗнтӗ «Новый путь» хуҫалӑхра сенаж 2000 тонна ытла хывса хӑварнӑ. Ку ӗҫ малалла пырать. Ҫавӑн пекех утӑ хатӗрленӗ районӗпе 60 тонна. Пирӗн выльӑх апачӗ хатӗрлемелле 32 центнертан кая мар пӗр условный выльӑх пуҫне. Ҫавӑн пекех районта 4000 ытла гектар ҫурхи тырра тата пӑрҫа йышши культурӑсене апатлантарнӑ. Ҫум курӑкпа хурт-кӑпшанка тӗп тӑвакан им-ҫам сапнӑ. Хӗрлӗ Чутай районӗнче Коминтерн, Нива, Свобода тата фермер хуҫалӑхӗсем те выльӑх апачӗ хатӗрлессипе хастар. Нумай ҫул ӳсекен курӑксене 480 гектар ҫинчен ҫулса илнӗ, 300 тонна яхӑн сенаж янтӑланӑ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене пурӗ 3411 гектар ҫинче акса хӑварнӑ. Вӑл 110% планпа танлашать. Тата 8 гектар ҫурӑ улма лартнӑ. Пӗр ҫул ӳсекен курӑксене 38 гектар ҫинче акса хӑварнӑ. 310 гектар ҫинче куккурус акса хӑварнӑ. Паянхи куна предприятисем тӗш тырӑсене хим шӗвекӗсемпе имҫамлаҫҫӗ. Муркаш районӗнчи Суворов ячӗллӗ хуҫалӑх 100 тонна ытла утӑ янтӑланӑ. Свобода тӑватҫӗре яхӑн тонна сенаж хатӗрленӗ. Ял хуҫалӑх организацисенче 180 гектар ҫинче нумай ҫул ӳсекен курӑка ҫулнӑ. Пурӗ пирӗн районта вӗсем 5536 гектар йышӑнаҫҫӗ. Пирӗн районта хуҫалӑхсен планӗсем пысӑккӑ. Районта 5800 тонна утӑ, 20 000 тонна сенаж тата 19 000 тонна силос хатӗрлеме палӑртатпӑр. Республикӑри хуҫалӑхсем уяр ҫанталӑкӑн кашни саманчӗпе усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӑхӑтра тумалли ӗҫе вӑраха яма юрамасть. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина.